Jadi aleya channel kape subscribe re, endo subscribe tepe. Ale baitiya jibon hora bisoy reya soben video sorboprothom ape ar nel daiye. Mindo ho haroena mente aya lokke jagare kai bite daide, ina do haro do kako mita. En ho chimite, nen jinso do kain kora dai chi, nen horate ondo kain seno dai mente, aya jibon bitere uru ujue, endo en ho harawa imite. Je porjonto nen jinso ondo kain kora dai mente aya mon jibon re uru ka uju keno, en porjonto en ho kai harawa. Nen disom talare chi, nen somaj talare poisa income tiya do marang kaji do kage. Kintu abu soben poribar ren ho ko mitte re dube kente jom nuy ebu, inage marang kaji. Ho ko mene tana, ain-ta poisa hujur do jana minduñ kurawaya. Kintu poisa mene tana, ape man ko ayar te mindo jinso kuraw lepe, en bad re ape man ko ta ain bitana. Abu jibon riya school re, namina room, namina room riya mapo borgo, namina masure chuti bu name tana, chi namina masure dhorma bu name tana. Abu jibon school re, abu ge soben neton dorkar. Ende nanga batkariya, kumu china, uru china, lokyo china. Motivation ayum ten ho chi, jibon hora bisoy re ayum ten ho do bu somjhaw dai. Ondo japidi ken ho bu ute dai. Kintu jalu te japidi ken ho do, chuile ka bu somjhaw dai. Ina mente, okon ho koa jibon re kumu banua, ondo uru banua, en ho ko chuile alope somjhaw koa. China chi, aem somjhaw ja, ondo kam somjhaw lo soman. Nire nire do bu nir uteriya, ondo sene sene do bu sen uteriya. Jalu te kabu kacha chi, jalu te kata kabu mandaya. China chi, abu chana pai te neltan disom ho ko, kar do ko landa bue. Abu jibon hora te senaka somoy re judi, okon ho ko diri te ko ter bue, endo en diri te do, ako man ko kabu ter rure koa. En diri rike kete, abu en diri inkan mojbut ostro bu baiye chi, mojbut jinso bu baiye, okon diri sahajo re, abu man ko marsal duniya re bu bita dai chi, abu lokyo jagare bu bita dai. Imite en ho ko atkariya, en diri te china man le ter let ko mente. Hagan do misi ko, Tising Janagar, ninta arin muchade tana. Namaskar.